sy'n hwnna'n iawn. O, dwi'n recordio nawr, yn automatic ydi. Ie, mae'n recordio. Mae'n arbennig. Wel, croeso i bawb i gyfarfod Blynyddol, Dyfodol i'r Iaith. Ni'n dechrau gyda darlith gan Dr Huw Griffiths ar hanes. Cyn bod ni'n dod at hwnna, werth i ni nodi falle 3 pheth i ni wedi llwyddo ni'n arbennig. Yn gyntaf, llwyddo ni i gael ysgolion Cymraeg neu rai sy'n dysgu 80% o'i pynciau yn y bil addysg, lle oedd y bil addysg yn llawer llai uchelgeisiol cyn i ni ymgyrchu ar hynny, a hwnna'n llwyddiant. Yn ail wedyn, diolch i Dylan yn arbennig am yr holl waith ar gymunedau Cymraeg, a'r gwaith sy'n cael ei wneud fyna, yn arbennig yr un sydd i ddod, sydd yn posibilrwydd bod y Gymraeg yn mynd i gael ei derbyn fel ffactor wrth ddyrannu tai cyngor a tai cymdeithasol. Ac os daw hwnna yn y flwyddyn nesaf, bydd hwnna gam enfawr ymlaen. Trydydd beth wedyn, i ni wedi llwyddo yn arbennig, yw codi proffil siren. A mae gyda ni siren, mae'n siarad yn eddi. Ond Huw yn benna sydd wedi arwain ar hwnna, sef y gwarth bod gan Llywodraeth Cymru gynllun sydd yn anfon wel, maen nhw'n anfon 70% o'i myfyrwyr nhw i Loegr, 50% o'i myfyrwyr ni'n mynd i Loegr. A mae hwnna, wrth gwrs, yn tanseilio unrhyw ymdrech sydd gyda ni i gael cymdeithas Gymraeg a gweithlu Cymraeg yng Nghymru. Ond Huw, wyt ti wedi arbenigo gyda hwnna, a diolch i ti am darweiniad, ond wrth ddysgu'r Gymraeg, yr hyn sydd ar goll ar hyn o bryd yn cwricwlwm ni, wrth gwrs, yw sylw i hanes Cymru. Mae'n disgybio ni fel pan o'n i'n yr ysgol yn gwybod llawer mwy o Brynyddol Lloegr, gwybod dim am dywysogion Cymru pan o'n i'n yr ysgol, a mae hwnna'n sail i unrhyw un i ddeall pam mae'n dysgu Cymraeg, a mae hunaniaeth a gwreiddiau a hanes yn holl bwysig i ddealltwriaeth o'n iaith. Wel, diolch Huw am ddod ato ni. Mae Huw yn uwch ddarlithydd yng Ngholeg y Drindod, wedi bod ar deithiau ar ledled y byd yn canfod arferion da dysgu yn y cyd-destun hanes ac iaith. Felly, diolch i ti am ddod ato ni heddi Huw, edrych ymlaen at y sgwrs. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. A gai atgoffa chi bod yn erthyglu yn dod allan yn barn yn Rhagfyr, Ionar wedyn ar y Academi Seren, so byddai'n dod mas yn cyhoeddi'n barn. Hefyd, gai fi werthu tymor bach ar y dechrau, mae'n lyfr i'n dod allan yn y Gwanwyn ar hanes y Cymru oedd wedi ymgyrchu a wedi ymladd yn rhywbeth chapter America. Ta waith am hynny, so yn yr sales pitch yna, cyn hyd yn oed i'n dechrau. Right, so, beth ydych chi'n edrych arno, yw'r syniad yma o Gymru fach yn rhan o byd mor fawr. A da'n nôl i hynny, o hwnna'n dyfyniad oddi wrth ti Nicholas y Glais. Nicholas y Glais yn erbyn rhyfel a dros Cymreigdod Cymraeg. Fi dod ar un dyfyniad arall gan Nicholas y Glais, fi ddim yn ei ddefnyddio fe heddi, ond i'n pacifist gyda'r pwyslais ar y ffist. So, hwnna'n cysialu bydd y syniadau Nicholas y Glais. Yn ta waith am hynny, fi ddim yn ei sôn am yw dau air. So, mae bob mynd un heddi, a jyst mynd i sôn am dau air, yn chydyn yn bonkers yn gyrwna. Ond beth yw'r ddau air yw stori Cymru. So, stori a'r syniad yma o Gymru. Oherwydd, os ych chi'n edrych ar y cwricwlwm yma yng Nghymru, a cwricwlwm daeth mas yn 2022, chi ddim yn ei weld hanes Cymru. Chi'n ei weld stori Cymru'n ymddangos, ond o'n un o'r athrawon oedd yn rhan o lunio, a oherwydd dyniaethau, o dan y dyniaethau mae hanes bellach, oedd y daearyddwyr a'r athrawon addysg grefyddol ddim eisiau y gair hanes mewn yn y fech, so oedd yn cystadlu yn erbyn i syniad nhw. A felly deithon ni fyny ar syniad yma stori Cymru. A fi'n esbonio chi, fi'n werthu fe i chi, achos fi'n dwlu ar y syniad o stori Cymru, ac sy'n tu ôl i'r syniad hynny. A fi'n mynd nôl i gyfnod llawer cynharas. Os ni'n mynd nôl i gyfnod, dyma'r rhifyn cyntaf o Cymru'r Plant yn Ionawr 1892. So yn y rhifyn cyntaf o Cymru'r Plant, mae Owen Edwards yn datgan yn glir dros 133 o flynyddoedd yn ôl. Mae'n gweud
ar y tudalen flaen, yn yr olygyddol, mae'n dadle hyn, dyma beth i fi eisiau ddyn gweud. A mae arnaf eisiau dysgu hanes Cymru i chi, hanes eich gwlad chi, a hanes eich tadau chi. Oedd e ddim yn ymwybodol o mamau, wrth gwrs, so fi'n cyfri cynnes mamau yn ogystal mewn hwnna, chwi eich hunain, y tadau a mamau, rhyddasan ei bywyd i lawr dros eich cartrefi, y tadau a mamau, fi'n llyfurio i gael Beibl i chi, y tadau a'r mamau fi'n dioddef angen a sarchad wrth geisio moddion addysg i chi. Oedd ysgrifennu hwn 133 mlynedd yn ôl. Yn anffodus, ni dal ddim wedi wireddu'r syniad yna. Ni'n dal, fel oedd hyn ni'n gweud, mewn plant a pobl ifanc, ni'n gadael yn ysgolion ni, yn gwybod am fwy am yr Almaen Natsiaid, yn gwybod fwy am hanes America, na fydden nhw'n gwybod am hanes ein gwlad ni. So fel ni'n gweud, fi'n sôn am y dau air yma, y syniad yma o stori, a syniad yma o Gymru yn yn ysgolion ni. So mae'r stori mewn gwirionedd yn dechrau 50,000 o flynyddoedd yn ôl. A dyna'r tro cyntaf dyma ni, dynoliaeth Homo sapiens yn ddangos am y tro cyntaf ar y blaned yma. 50,000 o flynyddoedd yn ôl. Ac yn y cyfnod yna wedyn, mae'r ddeiar wedi bodoli am 4.7 biliwn o flynyddoedd. Wel, os ych chi fel fi, oedd yn dad yn gyfrifydd a rhywbeth o gysineb gyda fi, oedd ofn gyda fi yn y rhifau. A so felly fi'n gwybod symlhau e. So beth mewn gwirionedd yn ei symlhau yma yw'r syniad yma o 46 o flynyddoedd. Dyna pwy mae'r hen i'r ddeiar. 46 o flynyddoedd. Ac os o'n i'n ystyried fel 46 o flynyddoedd, i ni, dim ond wedi bod ar y blaned yma am 4 awr. Allan o'r 46 o flynyddoedd yna, 4 awr. Ni gyd i ni wedi bod yma, allan o'r amser yna i gyd. Mae'r chwyldro diwydiannol wedi digwydd llai na munud. Allan o'r 46 o flynyddoedd mae'r ddeiar wedi bodoli, hanner munud digwyddodd y chwyldro diwydiannol. Ac yn yr hanner munud anhygoel hynny, ni wedi llwyddo i newid ein byd yn gyfan gwbl. Ni wedi llwyddo i ddinistrio dros holl goedwigoedd glaw y byd. Ni, dynoliaeth, i'r pobl mwyaf treisgar, mwyaf chwyldroadol o ran newid ein blaned ni sy'n eriod wedi bodoli ar y ddeiar yma. A hoffwn ni ofyn y cwestiwn, beth sy'n gwneud ni mewn i'r fath o ddiwiau dros y blaned yma? Bod gymaint o pŵer gyda ni fel pobl, meddyliwch beth sy'n gwneud ni, neu beth sy'n newid ni mewn i'r diwiau yma sy'n reoli. Beth yw'r stori tu ôl i hyn oll sydd wedi creu ni mewn i ddiwiau? Wel, dau beth mewn gwirionedd yn ôl academaidd. Yn ffaith bod ni'n cael cydweithio. Yn ffaith bod yr iaith yn allweddol bwysig. Bod ni'n cyfathrebu gyda'n gilydd. Ond y dau beth hyd yn oed yn fwy pwysig na hynny yw'r ffaith bod ni'n cael cydweithio mewn dau ffordd unigryw. Does dim byd a nifel arall yn gallu gwneud hynny. Ni'n gallu cydweithio yn hyblyg gyda'n gilydd, a ni hefyd yn gallu cydweithio mewn niferoedd mowr. Does dim byd, does dim un anifel ar y blaned yma'n gallu gwneud hynny. Ac ei gallu ddyn ôl i fi, a chi'n gweld, mae anifeiliaid yn gallu cydweithio mewn niferoedd mowr. Os ni'n edrych ar fy nen wedyn, ac chi'n meddwl am nifer enfawr o anifeiliaid eraill. Ond maen nhw ddim yn gallu gwneud e'n hyblygrwydd. Does dim hyblygrwydd yn y ffordd. Mae'n un ffordd maen nhw'n gallu cydweithio gyda'i gilydd. Maen nhw'n ddim yn cael syniad o democratiaeth, pwy dewis dros pwy sy'n arwain nhw, pwy yw'r frenhines ac yn y blaen. So maen nhw yn gallu cydweithio mewn niferoedd mowr, ond dim hyblyg. Tra bod anifeiliaid eraill yn enghraifft, a dolffiniaid fan hyn ar mwnciad yma, maen nhw yn gallu cydweithio mewn ffordd hyblyg, ond maen nhw ddim yn gallu cydweithio mewn niferoedd mowr. Maen nhw dim ond yn fodlon cydweithio gyda'i gilydd os maen nhw'n nabod ei gilydd, os maen nhw'n perthyn ei gilydd. Ac yn hynny y beth wedyn, maen nhw'n fodlon cydweithio gyda'i gilydd. Dychmygwch y mwnciad yma a stadiwm y millenniwm, bod chi'n rhoi 700,000 ohonyn nhw mewn yna. Gewch chi pandemonia mewn gwirionedd, maen nhw'n ffili cydweithio gyda niferoedd mowr. Falle bydde Banksy'n anghytuno gyda fi, os ydyn ni'n rhoi rhai pobl i gydweithio gyda'i gilydd, ni ddim yn cael yr atebion cywir o beth. Ond fel ni'n gweud, es i'n ôl wedyn, wrth i ni gydweithio, ni'n gallu newid y blaned yma, a ni'n gallu neud
cynhyrchu pethau anhygoel. Mae'n stori ni fel dynoliaeth yn stori anhygoel. Ni'n gallu rhoi pobl tu allan i'n blaned ni hyd yn oed ar y lleiad. Ni'n gallu adeiladu pethau fel hyn yn yr Aifft. Ac ie, gallu ddod nôl i fi a dadle, wel, os ni'n edrych yna, mae lot o gaethweision wedi adeiladu fe. Ie, ond trwy cydweithio, mae modd cael y pethau yma, fel y Great Wall of China, allan yn China ac yn y blaen. I ni fel dynoliaeth wedi cynhyrchu pethau anhygoel mewn gwirionedd yn y byd yma. O beth sydd tu ôl i hyn i gyd? Ie, bod ni'n cydweithio gyda'n gilydd, ond mae rhywbeth arall gyda ni fel dynoliaeth, sef dychymyg. Rhywbeth anhygoel bwerus gyda ni, sef ein dychymyg ni. A fel rhan o'r dychymyg ni, yw syniad yma o storiau. Mae storiau yn rhan annatod o'r dychymyg anhygoel yma sydd gyda ni. A pŵer o storiau. A dyna beth yw hanes mewn gwirionedd, yw stori'r gorffennol ac adeiladu y stori o'r hyn sydd wedi digwydd i ni fel pobl. A mae'r storiau yma newid wrth i hanes datblygu ac wrth i'r storiau mynd allan. Os ydyn ni'n edrych ar hwn, a nes i'r cyflwyniad yma, cyflwyniad yw hwn gyda llaw, yw cyflwyniad funedi athrawon, i annog athrawon yn aml iawn, i fabwysiadu fwy o hanes Cymru, a datblygu fwy o hanes Cymru. Nes i hwn, y cyflwyniad yma, nôl cyn Covid, am y tro cyntaf. A jyst cyn Covid, o'n i fan hyn yn Aberystwyth yn gwneud y darlith yma am y tro cyntaf. O'n i lan yn y brifysgol, a nhw'n ail-lansio yr adran addysg yn y brifysgol. Yn anffodus mae'r adran addysg bellach wedi mynd yn Aberystwyth, ond nhw'n lansio fe yn 2020 oedd e. A dde just cyn Covid, oedd e yn y Ionawr, o dau bobl yn siarad. O'n i'n siarad ar y gweinidog addysg ar y pryd, Kirsty Williams yn siarad cyn fi. So oedd hi'n siarad, a gyd y pobl pwysig yma wedi dod i glywed hi'n siarad. Wedyn, o paned y de ac yn y blaen, ond nhw gyd yn mynd, a'r unig pobl oedd ar ôl oedd y myfyrwyr a fi. So, o'n i'n cyflwynio hwn, a ni'n sôn amdano y cyfnod yma. So, ni'n edrych ar fel ni'n dewis a dethol pwy storiau ni'n dysgu'n pobl ifanc ni. Fel chi wedi gweld, ar y chwith fel chi wedi edrych yn fe, y rhyfydu cyntaf, ar ochr dde, Spanish flu. Ac wrth gwrs wedyn, ni'n gofyn nhw am Spanish flu, a pobl, a'r pandemig oedd wedi digwydd. A pobl ddim wir yn gwybod rhyw lawer amdano fe. A ni'n gweud, wel, drwch ar y hanes. A ni'n gweud, mae'r cyfnodau yr un tu ar un pryd. Y rhyfydu cyntaf wedyn 1914, 1918, Spanish flu wedyn wedi digwydd yn 1918 wedyn. Drwch ar y faint sydd wedi marw yn y doi ddigwyddiad yma. 19 miliwn yn marw yn y rhyfydu cyntaf. 50 miliwn o bobl o dros y byd yn marw yn Spanish flu. A mynd, pan gyd ni'n gwybod amdano hwn? Yn anffodus, mae hanes yn newydd. Ni yn gwybod llawer yn fwy am pandemig. Ni'n gwybod yn fwy am effaith pandemig a sut mae pandemig sy'n gallu newid y byd. So trwy cynta nes i hwn, o pobl yn gweld trwy liged gwahanol efallai i beth ni'n gweld heddi. So mae hanes yn rhywbeth newydd. A fel ni'n gweud, unwaith eto ni'n dewis y dethol pwy ni'n edrych ar. Y cwestiwn sy'n gyda lan, pwy yw'r diawl mwyaf. So wrth gwrs, pawb yn gwybod yr un cynta ar y ffitlar, dyddiadau, sy'n gyda fe wedyn. Mawr se twng wedyn gyda ni law mynd hyn. A'r dyn yma, Paul Tibbets. Fi'n i ofyn, mae pobl disgled o'n flaen i nawr. Pwy yw Paul Tibbets? Os yw'n ymwybodol pwy yw Paul Tibbets? Dim syniad. Ac wrth gwrs, ni'n dysgu am Paul Tibbets gyda blaen. Ond mae Paul Tibbets yn gwneud un peth wirioneddol syml, sef symud i fus bawd. Nid gyd mae boi bach yna yn neud, yn symud i fus bawd. So mae Arad yn gyfrifol, neu'n rhannol gyfrifol, wrth gwrs, am ladd 85 miliwn o bobl yn rhaid o'r byd. Mae Mao Tse-tung wedyn newid enfawr sy'n digwydd yn China, a dim ond cymharol ddiweddar, ni wedi gweld wir effaith hwn oedd wedi digwydd yn y 60au wedyn yn China. 60 miliwn o bobl yn cael eu lladd yn sgil hynny. Mae Paul Tibbets yn symud i fus bawd. A trwy symud i fus bawd, mae'n lladd 150,000 o bobl yn Hiroshima trwy symud i fus bawd. So ni'n dewis y dethol y storiau i ni'n dysgu i'n pobl ifanc ni. Ac yn anffodus, dyma'r storiau mae pobl ifanc ni'n cael yn ysgolion ni. Maen nhw'n cael Harri'r 846 Graig, Brwydyr Hastings, Kennedy a Titanic, a fi ddim yn mwyn spoiler fe chi, ond mae Tron yn sydd yn y diwedd. A hei, yn natsiaid, ni'n dysgu hyn, a dyna fy holl ysgolion Cymru yn pwysleisio yn hynny o beth. Wel, beth am yn stori ni?
A dyma ble ni'n dod i Gymru. So stori, fi'n cyntaf, pŵer stori, yn aruthrol. Nes ni'n meddwl am hanes Cymru, a pwy ni fel pobl yn hynny o beth, mae angen newid beth ni'n gwneud. Achos mae gwledydd eraill yn newid. Dyma Jacinda Ardern, wedyn o Zeland Newydd. Maen nhw'n newid eu cwricwlwm nhw. Maen nhw'n datgan yn glir. Ni moyn fwy, fel chi wedi gweld fan hyn. Mae'n datgan yn glir. Fi ddim i ddarllen ei gyd ydy. Today the curriculum is released and it will be taught in all schools in Cymru from 2023. Our students will learn more about Maori and migrant history of Pacifica and our Asian communities across the board. It's all part of who we are and it's all part of this curriculum. A'r barchder yn dysgu stori nhw. Ni wedi cael cwricwlwm newydd yng Nghymru. A dau nôl i beth sydd gyda ni yn y cwricwlwm o ran hanes Cymru yn hwyrach i chi. Fel chi'n gweld, wedi cael ei trwytho mewn yn fa. Beth mae Llywodraeth Cymru wedi wneud? Mae wedi wneud un peth. Mae wedi rhoi'r llyfr yma, ac bod fi'n dwlu ar Elin Jones, a fi'n cwrdd Elin Jones yn aml iawn, i fi, mae cwrdd Elin Jones fel rhywbeth o charger batteries. Fi'n cwrdd ydi, a ni'n cwrdd yn Marks & Spencer's yn Merthyr yn aml iawn. A mae cael hi a'i barn hi yn anhygoel. A fi'n eistedd lawr, a fi'n cwrdd ydi pob 4 mis bron y bod i siarad amdano hyn ac yn y blaen, a sut ni'n gwestiwn ymlaen. Dyna'r unig beth mae Llywodraeth Cymru wedi wneud. Maen wedi lansio cwricwlwm i Gymru. Maen wedi gweud maen nhw'n annog fwy o ddysgu am hanes Cymru. Yr unig wirioneddol peth maen nhw wedi wneud yw rhoi llyfr, un llyfr i bob ysgol yng Nghymru. Mae angen ni ddysgu hyn, mae angen ni uwch sgilio'n pobl ifanc ni, mae angen ni uwch sgilio'n athrawon ni ar stori Cymru. A hefyd os ni ddim yn neud fel athrawon ac addysgwyr, diw a helpo ni. Maen nhw ddim yn ei gael yn llefydd eraill. Os ni'n edrych yn hanesyddol, dyma Encyclopedia Britannic, a fi'n gwybod gyda'r pobl sy'n o'n flaen ni heddi, chi'n ymwybodol o'r stori yma. Os ydych chi'n mynd nôl i'r bedwaredd ganrif ar 15, chi'n edrych yn Encyclopedia Britannica, a nid yw Waldo Williams yn anffodus sydd gyda ni myna, ond o dan y fe, For Wales See England. Dyna beth oedd mewn yn ein hanes. A mae'n barhau hyd heddi, os ni'n edrych ar The Story of Britain, gan Roy Strong, From the Romans to the Present. Mae'n llyfr o dros 700 o dudalennau. A os chi'n edrych reit lawr y gwylod wedyn, chi'n edrych ar faint o dudalennau sy'n ar Gymru, 6 tudalen. 6 tudalen mewn llyfr o 700 o dudalennau. 6 tudalen sy'n ymwneud â Cymru. A fel ych chi'n gweld trwy'r gatganiad yma, 50 things you need to know about British history. Nwedd eto, llyfr swmpus, trwchus, llyfrau sydd wedi dod mas yn ddiweddar, llyfrau sydd wedi dod mas yn y 5 mlynedd diwetha, am hanes Prydain. A os ych chi'n edrych beth chi'n gweld yn y fe? Wales, Offa's-Dyke, Owain Glyndŵr Revolt, Union Jack. Ni ddim yn y flippin' Union Jack hyd yn oed, right? Ond mae'n dal y Cymru, a'r Welsh Assembly, da iawn yn gynnwys yna, da iawn. 4 tudalen am hanes Cymru mewn llyfr sydd dros 400 o dudalennau. Ac yn ogystal â hynny wedyn, 4 tudalen. Mae 2 tudalen yn y Zambezi River. Ac wrth gwrs mae'r Cymreigdod yn rhan o hwnna, oherwydd y mwchyn a Henry Morton Stanley mae'n siarad am wrth sôn am y Zambezi River yn hynny o beth. Os ni'n edrych nôl yn y cyfnod hyd yn oed gynharach, o'n i wedi gweld hwn yn y Telegraph, mae'n sôn am Boris Johnson, cyfnod Boris Johnson, a pan mae'r boblogaeth yw the new Prime Minister. So Boris Johnson, a hwnna'n dda, dy fe? Pan mae'r boblogaeth yma. Os chi'n edrych ar y Telegraph, mae Cymru ddim hyd yn oed yna. Ni'n rhan o Midlands Wales bellach, right? Mae fe'n fath o cwmni bws neu beth fel. Os ni'n edrych ar y frwydr Asian Coed, un o brwydrau mawr ar oesoedd canol. Le mae Cymru wedi chwarae rhan annatod yn y frwydr yma. Dim y gwir milch yn y cefn, a'r milwyr cyffredin sy'n ennill y frwydr yma, le ni'n ymradd yn erbyn y Ffrancod, i gweud ni, pe bai chi'n darllen llyfrau, byddwch chi ddim yn gweld ni yn y fe. A pwy sy'n ennill y gwir bwa saith yma? Y long bowmen, fel mae'n Saeson yn galw nhw. A mae 500 yn nhw. Mae dystiolaeth i ddangos bod rhan helaeth ar un yn Gymru, maen nhw'n dod o'r Cymru ac yn y blaen. Ond pe bai chi'n edrych ar y fath o gylchgrawn, bydde plant a pobl ifanc ni'n prynu falle, yn Ionawr 2021 wedyn, All About History. Like a British longbowman, chi'n ffindo mas yn Asian Co, ond the English longbowman. So os ni'n edrych ar yn llyfrau hanes ni ddim yn cael yn stori ni.
A mae pobl ifanc ddim yn ei weld yn stori ni yn hynny o beth. Fi wedi rhoi hwnna jyst i gamo fi'n alaros. Fi'n mynd yn ffyrnig lle fi'n gweld hwnna chwilio. So fi jyst yn rhoi hwnna yma. A beth arall fi wedi gweld, wrth wneud hwnna, wneud y cyflwyniadau yma, yn Saesneg rhandilaeth i ysgolion, mae rhai pobl yn gweud, mae hwn yn rhy genedlaetholgar, mae hwn yn rhy oherwydd reform gyda blaen, bod yn rhy xenophobic yn hynny o beth. A fi'n gweud, ie, ond dyma Cymreictod i fi. Drychwch ar y balchder, dyma un o hoff luniau o pobl ifanc yma yng Nghymru. So wedi sgwennu lot ar hanes y global majority, hanes pobl Dion, Asiaid ac yn y blaen. Le, yn yn ysgolion ni, ni'n dysgu am Martin Luther King a Rosa Parks. Mae rhaid ni sôn am y pobl yma sy'n byw yma yng Nghymru sy'n rhan o'n stori ni yn Tiger Bay ac yn y blaen. A dyma i fi sy'n rhoi fath o lynyddwch i fe. Beth arall, os ni'n dysgu hanes Cymru, beth arall ni'n cael e? O, mae hwn yn boring, mae hwn yn ddiflas. Does dim i fwy diflas na hanes Cymru yn ysgolion ni. Beth ni'n dysgu mae'r Beibl, William Morgan, Dewi Sant, Pallai Glo, boring, really diflas. Ond wirioneddol, ni ddim yn dysgu fe'n gywir. Mae'n athrawon ni ddim yn ymwybodol o storiau. Os ni'n edrych nôl ar Hywel Dda, deddfe Hywel Dda, ond maen nhw gyda fwy o hawliau yma yng Nghymru, neu unrhyw wlad arall yn y byd, yn holl Ewrop yn ystod y cyfnod yma, a holl bethau o tu fewn i rhan o storiau Hywel Dda. Yn ogystal â hynny, os ni'n edrych ar ganlyniadau PISA, am ysgolion addysg yn cael ei gyrru gan ganlyniadau PISA yn anffodus, os ni'n edrych ar ganlyniadau PISA gyda China, Singapore, a Hong Kong, a Taiwan, a Korea, ac yn y blaen yn rhan o hyn, pe bai chi wedi mynd nôl 2 mlynedd i Gymru, fach, byddwch chi wedi dod o draws Griffith Jones. A Griffith Jones yn gyfrifol am uwchsgilio pobl cyffredin, y werin. Y werin yn gallu darllen, pam oedd oedd yn moyn darllen y Beibl. Oedd yr ymerodres yn Rwysia yn gweud, mis ni anfon pobl mas i ffind yma, beth maen nhw'n neud yn Gorllewin Cymru? Fel mae pobl cyffredin yma yn gallu darllen. Bydden ni wedi bod ar brig y restr PISA pe bai nhw wedi gwneud y 2 mlynedd yn ôl. Ac wrth gwrs mae'r storiau gyda ni am ein hanes ni, os ni'n edrych ar y Welsh Not, yr enghraifft, os ni'n edrych ar Cofiwch Drywerin, y Cymraeg, Iaith y Nefoedd. A fi wedi gweud mi sôn am hwnna, sy'n ymwybodol am hynny. Beth am y syniad yma Cymraeg, Iaith y Nefoedd? Wel, syniad oedd e, cafodd ei wneud yn y 4 ganrif ar 15, le oedd beirdd fel ceiriog, nant y mynydd, gloi y roiw, yn dweud, sdim ots os mae'r Gymraeg yn marw ar y ddeiar, sdim ots achos mae pawb yn y nefoedd yn mynd i siarad Cymraeg. Ac yn hynny o beth wedyn, mae pobl fel ceiriog y dysgwyd canol Cymreig yma ddim yn sicrhau bod eu plant nhw'n siarad Cymraeg. So mae Cymraeg, Iaith y Nefoedd, bod ni'n ymfalchuon o fe heddi, a ni'n gwisgo cysau ti gyda fe, mae'r neges i tu ôl i hynny, mae'r stori tu ôl i hynny, yn interest iawn o ran yr iaith Gymraeg. Ac wrth ni'n edrych draw dros y ffin yn Lloegr ac yn y blaen, maen nhw'n ymfalchuon a classics ac yn y blaen, maen nhw'n edrych ar y nos mythology Rhufeinig, y mytholeg Rhufeinig a Groi. Pam? Oherwydd ysdim mytholeg gyda nhw'n gwirionedd. So mae syniad yma'r classics a maen nhw'n ymfalchuo yn edrych ar hynna. O beth sydd gyda ni yma yng Nghymru? Wel, mae'n Mabinogion gyda ni. Mae mytholeg anhygol gyda ni, mae storiau anhygol gyda ni. Storiau ar lafar sydd wedi parhau gyda ni hyd heddi. So os maen nhw gyda'r classics, beth sydd gyda ni yma yng Nghymru yw'r epics. Pan yn ni'n dysgu fwy, pan yn ni annog fwy o ymwybyddiaeth am y pethau yma. Dyma'r Gwynaf Williams, sy'n ddim yn gallu cael ei ddisgrifio fe genedlaetholgar, ond sosialydd yn sicr, Marxaidd hyd yn oed. A beth mae fe'n gweud, since 1410, most Welsh people at some time or another, if only in some secret corner of the mind, has been out with Owen Glyndŵr and his barefoot warriors, for the Welsh mind is still haunted by its lightning flash vision of a people that will once flee. Na, ni ddim yn rhydd, ni ddim yn mas gyda Owen Glyndŵr. Pam ni ddim mas na? Achos oedd yn plant yn pobl ifanc, ni'n gwybod am stori Owen Glyndŵr. Maen nhw ddim gyda'r balchder o mas na cael llyger ac yn frwydro gyda'r dyn yma, achos ni ddim yn dysgu y stori yma i'n pobl ifanc ni yma yng Nghymru. A fi'n pwysleisio wrth i fi gyflwyno hwn, nid yn unig i athrawon hanes, ond fi'n cyflwyno fe yn aml iawn i ysgolion, gyd yr ysgolion. Fi'n gweud, ie, chi edrych ar athrawon hanes, a beirniadu nhw ond ddim yn dysgu hanes, ond eich chi yn eich pynciau, chi ddim yn dysgu yn storiau ni. Os ych chi'n edrych, os ych chi'n moyn annog yn pobl ifanc ni, mae mathemategwyr, pob tro eich chi'n gwneud rhywbeth yn mathemateg, chi'n rhoi hafaliad mewn. Oedd Robert Record sy'n gyfrifol
am dod â hynny mewn. Ni'r Cymru, bron o bod, pob tro chi'n neud rhywbeth y mathemateg, i ni'r Cymru wedi dylanwadu ar hynny. Chi'n edrych ar William Jones fan hyn, y symbol pai. Mae pawb ar dros y byd yn ymwybodol bod y symbol pai, ond ni yng Nghymru, ond na dylsyn pobl ifanc ni fod yn ymwybodol o hynny. Ac yn pob maes arall, byd busnes yr enghraifft, Howard, sy'n gyfrifol am fedd y cyntaf i redeg cwmni Sony. Lor Ashley gyda ni fanna wedyn, Lynn Diatam, oedd yn gyfrifol allan yn Syn, oedd yn redeg Syn, a mae nifer enfawr o Gymru oedd rhaglen anhygoel ar hynny wedyn yn sôn amdano'r gwyddonwyr sydd wedi dod o Gymru allan fyna. Mae'n stori ni yn stori anhygoel. Mewn pob maes dysgu a phrofiad, mae'n rhaid bod ni'n dod o'r storiau yma mas am y pobl yma i ysbrydoli pobl ifanc yma yng Nghymru. Ond beth sy'n gyrru ni? A ni'n dod nôl i Pisa. A dyna sy'n gyrru gwleidyddion yn y wlad yma. A ni ddim yn neud yn dda. Mae'n rhaid bod ni'n targedu rhaid, a mae'n rhaid bod ni'n neud yn well yn canlyniadau Pisa. A sy'n ni'n edrych ar pwysau ar y brig, y China, y Singapore, yr Estonia, y South Korea, a'r Ffinder chi. Ond pam gyn ni edrych ar pethau eraill? Sy'n ni'n edrych ar gwobrau Nobel, y 6 gwobr Nobel yn cael ei roi pob blwyddyn, am heddwch, llenyddiaeth, ffiseg, cemeg, economeg, a meddygau. Dyma'r prif wobrau yn y meysydd yma, yn y byd yn hynny o beth. A dyma'r gwledydd sydd wedi ennill nhw. Chi'n edrych ar Unol America, 385, Prydain 132. Os ni'n edrych ar y gwledydd yma, oedd yn arwain y canlyniadau Pisa, fa maen nhw wedi ennill? China 8, y Ffinder 5, De Korea 1, Singapore dim, Estonia dim. Ond nhw sy'n arwain o ran addysg, ond maen nhw ddim yn arwain o ran gwobrau Nobel. Tybed faint i ni'r Cymru yn gyfrifol amdano? 5! Ni wedi ennill 5 gwobr Nobel. Drychwch yn ni gymharu ar gwledydd eraill yma. A pwy yw'r pobl yma? Brian Josephson am ffiseg, Clive Granger am economeg. Drychwch ar y dyddiadau, rai yn lot y fwy diweddar na beth ydyn ni'n dychmygu. Martin Evans yn meddygaeth, Robert Huber, bod e'n dod o'r Almaen, oedd wedi llwyddo i gael i wobr Nobel, tra oedd e'n darlithydd yn Brifysgol Caerdydd, a oedd e'n lot fawr o waith ymchwil yn Brifysgol Caerdydd. So ni'n mabwysiadu fe gyda llawr, so mae fe'n nawr yn Gymro. A Bertrand Russell wedyn am lenyddiaeth nôl yn y 50au. Mae 5 gyda ni. Waw! Oedd ni'n plant ni'n ymwybodol o pwy yw'r pobl yma? Oedd ni'n ysbrydoli yn pobl ifanc, drychwch. Ni ar y brig o ran y syniadau ni a'r pobl anhygoel yma sy'n dod o Gymru. Os ydych chi'n edrych nôl, yr unig un yn anffodus ni ddim wedi ennill, mae pob un nhw ar gyfer 5 gwahanol gwobr Nobel. Ond os ydych chi'n edrych wedyn ar un heddwch, ar rôl mae Cymru dylse cael Henry Richards gyda ni yna, yr apostol heddwch yn gyfrifol am dod â heddwch, nid yn unig yma yng Nghymru, ond i drefnu ar draws Ewrop cynadleddau enfawr, lle pawb ar draws Ewrop yn mynychu yn y fe. Ac wrth gwrs, Trawsfynydd yn dewis cofio Heddwyn, nid fel y milwr, ond yn hytrach y bugail a heddwch, a'r deml heddwch, tu hwnt o bwerus, rhaid yng nghanol Gaerdydd, yw'r adeiladau mwyaf pwerus i fi'n teimlo, os chi wedi bod mewn yn y fe, mae'n lle anhygoel yn hynny o beth. Mae'n stori ni yn stori anhygoel. Os ydyn ni'n edrych mewn, so dyna gwyddoniaeth, os ydyn ni'n edrych yn y celfyddydau mynegiannol, ni'n edrych yn yr Oscars, heb os yr Oscars efallai, yw'r gwobr fwyaf yn y byd ar gyfer actor, actorion, actores ar draws y byd. Dyma prif wobl, dyna beth maen nhw'n moyn ennill. A sy'n ni'n edrych yn y gwledydd sydd wedi ennill am yr actor neu'r actress gorau neu best supporting actor neu actresses. Fi ddim yn ei cynnwys America, achos maen nhw sy'n mynd wedi ennill yma. Lloegr 41, Australia 7, Canada 6, Ffrainc 4 ac yn y blaen, so mae'n mynd lawr. Ond beth amdano ni? Tybed faint i ni wedi ennill? 6. Ni wedi ennill 6! Ac oedd un, falle, chi ddadle, yn brif actor nes i, oedd wedi cael ei enwebu 6 gwaith, Richard Burton, a oedd ddim wedi ennill un. Fi'n credu, oedd rhaid chans i'r byd yn hynny o beth. A pwy yw, drychwch ar y gwledydd yma, ni wedi ennill 6. Ni wedi ennill 6! Hwna dylsyn ni fod yn annog yn pobl ifanc, ni yn dweud y storiau yma nhw. So ni'n edrych pwy sydd wedi ennill nhw, Rhyl Milan gyda chi, Catherine Zeta-Jones gyda chi, Christian Bale gyda chi, Anthony Hopkins, Huw Griffiths, enw da,
Huw Griffiths, rydych chi'n cofio fe'n well ar gyfer yr ymweliad y pryd yn dangos yn y Grand Sam. So, chi gweld, 5. Ond fi'n gweud ni di ennill 6. Pwy sydd ddim na? Anthony Hopkins di ennill y dwbad. So, mae wedi cael 2, un am actor gorau a un am y best o bod yn actor. So, ni di ennill 6 o'r ein. A beth fi'n annog a thrawon, gwndwch, dyma'r sialens i chi. Ni di ennill 6. Bydd yn apus gyda 6, pan gen i'n gallu mynd am 7. Pan gen i'n gallu mynd am 8, mae cyfle anhygol gyda chi athrawon Cymru i gwthio hwn, i gwthio garreg yma ymlaen ac yn nelu niwch a llwyddiant yn hynny o beth. A Jonas Mekas, sy'n gyfrifol creu ffilmiau, mae'n dadle, in the end, civilizations perish because they listen to their politicians and not their poets. A fi'n gorffen bron o fod trwy ddweud, ydych chi edrych nôl, ydych chi wrando ar un o'n beirdd ni. A os ydych chi'n edrych ar y teitl o'n i wedi sôn am yr cynta, mae'r byd yn fwy na Cymru. Mae'n dod o gerdd gan ti Nicholas y Glais. A mae'n sôn ar y dechrau'r gerdd, mae'n sôn amdano fe fel plentyn, a'r ffordd ydi gweld Cymru fach fel plentyn. I mi bu Cymru unwaith yn llawer mwy na'r byd. Ni wyddon y pryd hwnnw ddim am led y byd a'i hyd. O'n i ddim yn gwybod fod y byd. Mae wedi newid heddi, caraf y byd o'r fron, ond nid oes llai o le yn gwlad hynny yn fy fron. Mae'r byd yn fwy na Chymru. Dwi'n gwybod hynny nawr, a diolch fod ein Gymru fach yn rhan o byd mor fawr. A dyna'n dyletswydd ni fel athrawon, yw sicrhau bod Cymru fach yn rhan o byd mor fawr. A dyna pobl, dyna pŵer stori Cymru. Fi'n gorffen am yna, am y pawb sydd yna, ond fi ddim wedi gorffen eto. Achos mae cwestiynau, a'n aml iawn, beth fi'n cael gyda'r cwestiynau, oes gwahaniaeth. A fi'n gofyn y cwestiwn yma, oherwydd mae pobl yn gweud bod fe'n rhy genedlaetholgar, bod fe'n rhy nationalistic, yn nationalism a peryg yn hynny. A fi'n gweud, dyma'r 2 gwestiwn, mae fy ngwlad pobl yn bwysig i mi, a mae fy ngwlad pobl yn well nag unrhyw wlad arall. A fi'n gweud, fi yn genedlaetholgar, achos fi yn teimlo bod y wlad yma, bod Cymru fach yn bwysig fel rhan o byd mor fawr. A dyna'r gwahaniaeth yn gwneud. Ac wrth edrych ar geiriau, bydd yn ôl i arro'r mowr gyda. Yr Ed Ifans yn dadle. Nid bod ein diwylliant, iaith, hanes a treftadaeth yn well neu neb arall. Mae dim ond yn digwydd yn bod yn ni. A'n dyletswydd yna ni fel athrawon yw sicrhau bod nhw'n cael y stori yma. Bod nhw'n cael stori Cymru. Ond fi ddim yn gorffen na, achos fi gyda chi nawr, fi gyda chi gyd o'n flannu, so fi yn mynd i sôn ychydig am rhywbeth arall. Fi'n teimlo bod ni wedi ennill y brwydr yn cachau rhyfel. Fi'n cael gofyn yn aml i siarad, pob eich mis bron o bod, i siarad ar Radio Cymru, neu siarad ar y teledu ac yn y blaen, am hanes Cymru ac yn y blaen, ac yn beirniadu hwnt ac yma, tygau newydd hanes ac yn y blaen. Fi'n teimlo bod fi'n un llais, fi'n tu hwnt o bles i fod yn aelod o Dyfodol yr Iaith. Mae fel rhyw fath o chargio'n batteries i. Achos pe fi'n dod a fi'n gweld y pobl anhygoel sydd yn flannu a pethau chi'n neud fel pobl dros yr iaith Gymraeg, fi wirionedd a mae wir yn tanio fi, a mae fe yn chargio'r batteries i. Ond i fi fel llais fi'n teimlo yn unigryw wrth brwydro dros hanes Cymru. A fi'n parhau i frwydro dros hynny, ac fi'n cwrdd Ellie Jones ac yn y blaen, ond un llais i fi mewn gwirionedd wrth edrych ar hyn. Fi wedi beirniadu y tygau, a ges i lwyddiant yn y ffaith bod wedi cael ei mynd nôl am flwyddyn, oherwydd oedd yr athrawon yn cefnogi y syniad yma, bod nhw ddim wedi paratoi digon ar gyfer y tygau newydd, a cafodd ei daflu nôl, ond i'n brwydro bod dim digon o hanes Cymru ynddo fe. Un o'r pethau ni wedi gweithio'n annog yw, a fi'n annog i edrych ar y safle we yma, ond i'n gyfrifol am lunio hwn, yn cyd-fynd gyda'r rhaglen dyledu, a adnoddau gyfer y athrawon yna. Ond i moyn hwn fel thema, oedd astudiaethau thema yn yr hen tygau. A ni moyn nhw edrych ar hanes yr iaith. A es i trwy hwn i gyd, os chi'n edrych yn fe, mae lot o adnoddau ar gyfer y athrawon, a dyma beth ni moyn i nhw moyn uned ar hwn, le nhw'n edrych ar ddatblygiad yr iaith o'r cychwyn cynta, o'r gododdau reit nôl o'r cyfnod yna, lan i brad y llyfrau gleision, ran i gyfnod llawer fwy modern a hynny waith. So trwy edrych ar yr iaith fel thema, bydden nhw'n gallu gweld yr ychwant yma o hanes ein gwlad ni. Yn anffodus, maen nhw ddim wedi dewis wneud hynny. Maen nhw wedi wneud unedau bach. A os ni'n edrych
ar y tygau newydd, y tygau fod i ddod mas blwyddyn yma, mae'n wedi tafod yn ôl gan mis Medi. Gogledd Iwerddon, 40% y tygau nhw yn ymwneud â Gogledd Iwerddon. Yn Alban, mae 35%. Yng Nghymru, 21% o'r tygau newydd yn ymwneud â stori Cymru. Ond hwnna ddim yn digon da o bell ffordd. Ac un o bethau nes i wrthos hyn, o'n i'n edrych ar pa effaith mae hwn i gyd yn cael, os ni ddim yn dysgu'n stori ni. Mae'r raglen yma, Empire, gan Dyfodol o Soga, fi'n annog, os chi ddim yn cael cyfle i edrych yna, mae'n anhygoel, mae'n wirioneddol yn anhygoel. Ond os chi'n edrych yna fe trwy'n liged i, chi'n mynd wahanol raglen. Mae'r raglen yn anhygoel, mae fe fel ynesedd yn ffantastig, mae'r pethau mae'n dewis mas, ond mae fe'n gyson yn sôn am Lloegr. Mae pobl eraill yn sôn am Prydain iddo fe, ond mae fe'n dod nôl i Lloegr, a mae'n sôn wedyn, mae fe'n sôn am Iwerddon, mae'n sôn am yr Alban, mae eriod wedi defnyddio'r gair Cymru. Ac i efallai bod hwn yn benod, ddim yn benod da yn ein hanes ni, ond mae fe'n sicr yn benod, ond pam i ni ddim na, dylsyn ni fod mewn yn hynny o beth. Os ni'n edrych wrthos hyn wedyn, ni'n gylcho, dyma Rhys Meirio yna. Rhys Meirio allan o wladfa'n canu, a ddi'n gweud, oedd hwn yn ysbrydoli fe ac yn y blaen wedyn. Fe chi gweld, dros 600 o bobl wedi rhoi like i fe fel ni'n gweud, a wedyn yn hynny o beth. Ond, y bobl bach arall yn cerdded ar y trath yn Cymru. A mae'n cael llawer fwy o sylw ar yr un dwyrnod. Os ni'n gwybod yn hanes ni, hwnna dylsyn ni fod yn dysgu, hwnna dylsyn fod yn newyddion, nid rhyw foi fach yn cerdded ar traeth yn bai golwyn. Ac os ni ddim yn dysgu'n stori ni, os ni ddim yn dysgu'n hanes ni, mae peryg enfawr yn y dyfodol. Pe bai pobl fel hyn yn dod mewn, dysgu am Trafalgar fydden ni'n neud, dysgu am Churchill fydden ni'n neud, dysgu am yr ymerodraeth fydden ni'n neud efo fet. Ond mae gole, mae llygedyn ôl fe, bod pethau yn gallu newid. Fi'n siarad gyda Cefn Camfar ac yn annog i ddatblygu fwy. Drychwch, ni wedi cael rheolaeth dros addysg ni yma yng Nghymru am dros 40 o flynyddoedd. Ni wedi cael national curriculum cenedlaethol. Ni wedi cael Senedd yng Nghaerdydd am dros 4 canrif. A ni dal mewn pobl ifanc ni'n gadael yn ysgolion, ni'n gwybod fwy am Natsiaid, ni'n gwybod fwy am yr Almaen, a gwybod fwy am... Ond mae gobaith. A fi'n dwlu ar y syniad yma, o'r gobaith sydd gyda ni yma yng Nghymru i wynebu'r her yma, enfawr yma. Ond mae'n dristwch i fi, os ni'n edrych beth sy'n nôl wedyn, dechreuais i gyda cwricwlwm i Gymru, a datgan yn glir, taw, nid hanes Cymru sy'n na'n stori Cymru. A fi'n hapus gyda hynny, sy'n ots gyda fi. Ond fel rhywun addysgwr sy'n edrych ar cwricwlwm gwledydd eraill yn y byd, fi'n flin bod yn Saesneg, ond os chi'n edrych ar gwledydd eraill, Ffrainc, historical events, digwyddiadau hanesyddol sy'n cael ei nodi yn eu cwricwlwm nhw. A ffigurau hanesyddol. Os chi'n edrych ar y gwledydd yma, yr Almaen sydd dan wedyn Japan, wedyn Iwerddon, wedyn Norwy, wedyn Zeeland Newydd, wedyn British Columbia, Ontario. Mae British Columbia, Ontario, oherwydd mae cwricwlwm i Gymru wedi cael ei selio yn aml iawn ar y gwledydd uniongyrchol yma. Drychwch ar yr enwau o digwyddiadau, maen nhw'n gweud, drychwch ni moyn i chi ddysgu hwn i'n pobl ifanc ni, mae fe tu fewn i'n cwricwlwm ni. Drychwch ar y ffigurau hanesyddol, i ni moyn i chi ddysgu am ein pobl ni. Os chi'n edrych ar Iwerddon, Daniel O'Connell gyda chi, Stuart Parnell, Michael Collins, Eamon Dyfodol ac yn y blaen. O dim lle gyda fi gynnwys o Cymru gyda llaw, ond dyma Cymru. A fi'n flin bod Wales fyna, yn camgymeriad fi fyna. Digwyddiadau hanesyddol sy'n ein cwricwlwm ni dall allan yn 2022. Dim. Pobl hanesyddol sy'n ein cwricwlwm ni. Dim. Gwledydd eraill yn neud does dim byd gyda ni yn ein cwricwlwm cenedlaethol ni yma yng Nghymru. Rwy'n gobeithio dechrau ymgyrch bod rhaid i ni feddwl am newid hyn. Mae digwyddiadau yn ein stori ni, stori anhygoel dylse pob plentyn yng Nghymru fod yn ymwybodol o. Boed hynny'n deddfe Hywel Da, y Gododdin, boed hynny'n symud ymlaen wedyn i Owain Glyndŵr, y deddfa uno, a'r holl bethau yna. Ac mae'n uchelgais i bod ni'n edrych ar pethau fel yn Eirin Beddau, bod ni'n edrych ar Tryweryn.
A bod yn plant am pobl ifanc ni, os yn rhoi dyddiadau nhw, 1282 beth digwyddodd, 1847 beth digwyddodd, 1966 beth digwyddodd. A sy'n ni'n meddwl am 1966, byddwn ni'n dychmygu Lloegr yn ennill cwpan y byd byddwn nhw'n gweud. Mae rhaid ni newid hwnna i Aberfan pobl bach. Mae rhaid ni newid a sicrhau bod yn pobl ifanc ni yn cael yn stori ni. A dyna i fi osod her i ni fel dyfodol yr iaith. Dyna un peth ar ben popeth arall i ni'n neud i newid pethau. I sicrhau bod cenhedlaeth nesaf yn bobl ifanc ni yn ymwybodol o'n stori ni. Diolch yn fawr Huw am Arad fydde'n ysbrydoli athrawon. Mi'n siŵr bod nhw'n cael eu ysgwyd gyda'r wybodaeth ti wedi rhoi am yr diffyg lle i hanes. Ti wedi sôn fyna yn y cwricwlwm newydd ni gyda'r holl gyfleoedd sydd wedi bod o dan y trefau newydd ni yn ochr ysgytwon bod ni ddim wedi symud ymlaen fel pe bai ni i'n symud dim o pan o'n i'n neud tipyn bach o hanes Cymru yn yr ysgol Llywelyn Dydd. Oes, lycaid rwy'n ofyn cwestiwn? Ie, Huw, wedi'n ymadrodd Saesneg am hanes yn cael ei ysgrifennu gan y conchwerwyr. Fydda hynny'n rili un esboniad pan nad ydy Cymru ddim yn cael ei llwyfan priodol hyd yn oed ers datganoli? Mae dau reswm. Yn fy marn i, yn barn personol efo. Un, a fi yn neud lot gyda'r llywodraeth, a fi'n ymwneud lot gyda'r gweithio'n sifil. Mae lot o bobl pwerus fel gweithio'n sifil yn edrych ar Llundain, dim yn edrych ar yma. Os maen nhw'n moyn dyrchafiad ac yn y blaen tu fewn i'r gwasanaeth sifil, yn Llundain maen nhw'n gweld dyfodol nhw ac yn y blaen wedyn. Am un o'r pethau yna wedyn yw ddim annog hanes Cymru. Mae llafur yn gweld hwn fel bygythiad i nhw, wrth gwrs. Maen nhw'n gweld hynny os mae pobl ifanc yn gwybod yn stori hynny. Ond bydd i fi wedi trial gweith y blaid lafur, drychwch dylsyd pobl ifanc ni fod yn gwybod am Aneurin Bevan, dylen nhw fod yn gwybod am Ton y Pandi, dylen nhw fod yn gwybod am Aberfan. Dyma rhan o'n stori ni. Ie, mae rhai o'r storiau mynd i fod yn fwy bachog falle i'r cenedlaetholwyr ac yn y blaen, ond mae'n holl stori ni. Y sosialaeth yma ac yn y blaen yn rhan o pwy ni. Ond mi sicr yn teimlo bod nifer fawr o ti fe'n y blaid lafur yn gweld hwn fel bygythiad i nhw. O hwn fel rhywbeth bydd yn tanseilio nhw fi'n teimlo. So mae pobl pwerus sy'n Nghymru dros y blynyddoedd diwethaf i'r blaid lafur a'r gweithio'n sifil. Ac os maen nhw wedyn fel rhywbeth o glymblaid yn erbyn hyn, wel, dyma beth sydd wedi digwydd. Ni ddim yn dysgu'n hanes ni, ni ddim yn dysgu'n stori ni. Beth sy'n anhygoel yw, a ni wedi gweld hwn, fi yn astudio gwledydd eraill, mae'n athrawon Cymraeg ni wedi dysgu llawer fwy am ein stori ni, am ein hanes ni, na beth yw athrawon hanes. Hwna'n warthus. A chymod, fi ddim yn beio ar athrawon hanes, maen nhw'n gorfod, maen nhw'n cael ei gyrru gan y tygau a lefel A i ddysgu'r pethau yma. Ond, os gwrs, chymod, pwy sy'n golli mas i'n bobl ifanc ni yn hynny o beth. Mae newydd, a fi'n gweld yr etholiad nesaf yn dygydfennol. Oherwydd, o ran yr hanes ni, mae'n mynd i fynd dau ffordd. Pe bai reform yn dod mewn, gweld yn esbri am penna, ond maen nhw'n mynd i wedrych ar hanes Cymru mewn ffordd hollol wahanol, wahanol i hyd yn oed y blaid lafur unigryw. A so Plaid Cymru dod mewn, gallwn ni fynd ffordd arall, ffordd le byddwn ni'n gweld un fath o dyfodol a beth yw fi'n gweld falle. Ydy hwnna dyna? Iwan, wyt ti wedi bod yn allweddol wrth gyflwyno'r syniad o gynefin mewn hanes, mewn dysgu hanes. Pa mor beth mae hwnna wedi mynd ac yma? Jyst fel o ran rhywbeth arall i fi'n wneud, fi yw'r cadeirydd mentor ysgolion y Drifftadaeth Cymraeg, y Welsh Heritage Schools Initiative. Mae hwnna wedi bod redeg am 35 o flynyddoedd, a mae hwnna wedi rhoi dros miliwn o bunnau allan i ysgolion ledled Cymru yn y 35 mlynedd yna. Ni'n cael arian o ddiolch 2 le penodol, sy'n rhoi 15,000 i ni pob blwyddyn, sef Hodge Bank yn Gaerdydd a Mwndans. Mae Mwndans yn rhan o Admiral Car Insurance. Maen nhw'n rhoi dim bell off 30,000. Ni hefyd yn cael arian o ddiolch elusennau eraill fel
amgueddfeydd, amgueddfa Cymru, cadw ac yn y blaen. Ni ddim cael ceiniog wrth y Llywodraeth yn oed dim i ni. Mae'n holl arian, hefyd y lysyn ni, mae'r holl arian yn mynd allan pob blwyddyn i ysgolion. Mae 100 o ysgolion yn cystadlu pob blwyddyn. A fel ni'n gweld, mae'r gair cynefin, allan o'r 100 oedd i'n cystadlu blwyddyn diwetha, maen nhw'n gweld y gair cynefin, ond fi'n yn ei teiclu'r gwaith yma. A yn dros 60 o'r ysgolion, mae cynefin mewn yna. Cynefin, dyna'r unig gair Cymraeg yn y cwricwlwm yn sy allan. A yn frwydr i gael ei mewn. Mae cyflwyniad arall gyda'n sôn am cynefin. Ond i wedi cael y gair cynefin mewn yno, a i fi bydd y cynefin oedd edrych ar ein trad ni, edrych ar y gymuned, edrych ar y hanes lleol ac yn y blaen yn hynny o beth. Ond i'n cario ymlaen fel rhywbeth o gig ag asgol i gael y gair cynefin mewn yn y cwricwlwm. A yn y diwedd ddim yn gweud, ni wedi cael y mewn, a gwrthadlodd, why should we have a Welsh word in the English version of the curriculum? A dyna bydd y athrawon yn dadle. Yn y diwedd yn gweud, jyst i gael benni, gallwn nhw roi y mewn yn y cwricwlwm, ond yn y draft proposal. Bydd y draft wedyn yn mas i ysgolion as, nhw ddim yn hapus gyda fe, gallwn nhw'n newid e. A beth digwyddodd gyda'r draft oedd, dwi'n mynd yn troi fi a gweud, mae'n rhaid i roi diffiniad ni beth yw cynefin yn golygu. Fi ddim yn ieithydd o bell ffordd. Ond bydd gyda fi o superpower gyda fi, sef y ffôn symudol, a dyma fi'n ffôn o ymyrenydd, pŵer beirdd, a dwi'n gweud, mae'n fi'n cael cynefin mewn, os ni'n rhoi diffiniad beth mae'n golygu. A mae gair am air, dal y ffôn, a sgrifennu lawr beth o'n ymyrenydd wedi gweud, a dyna beth yw e sy'n ti fewn i'r cwricwlwm ni. Mae'n ysgolion ni wedi mabwysiadu hwnnw fel rhan o'i addysgu nhw yma yng Nghymru. Le maen nhw'n gweud mae'n rhaid ni edrych ar ein trad ni, mae'n rhaid ni edrych ar ein cymuned ni, a dysgu cymuned ac yn y blaen. So mae cynefin wedi rhyw fath o ennill i plwy yn ysgolion ledled Cymru, sy'n ffantastig o beth yn hynny, ond bydd i fi'n gweld fel yw cynefin Cymru a'r byd. A os ni'n dysgu hynny yn pobl ifanc ni, bod nhw'n dysgu am eu cynefin nhw, eu cymuned nhw, a wedyn bod nhw'n gweld beth yw hwn ar lefel Cymreig a beth yw hwn ar lefel y byd. Yn anffodus, beth sydd gyda ni yn ysgolion ni yw cynefin, Prydain neu hyd yn oed, maen nhw'n osgoi Cymru, a wedyn a Prydain yw, os nhw'n edrych ar y robi cyntaf neu beth yna, edrych trwy lyged Prydeinig yn hytrach na llyged Cymreig yn hynny o beth. A wedyn, wrth gwrs, tu hwnt o beth edrych ar y byd, maen nhw'n edrych ar y natriaid ac yn y blaen. So mae cynefin yn rhan wedi greiddio, mae rhaid ni cael hanes Cymru mewn yna. A pam maen nhw'n neud e? Pam ni ddim yn llwyddo? Os mae'n athrawon yma, mae fel fath o celch dieflig. Maen nhw ddim wedi cael yr hanes Cymru. Maen nhw wedi mynd trwy system addysg, le maen nhw'n cael addysg am y natriaid a hanes America. Maen nhw'n mynd i brifysgol, a beth maen nhw'n neud, maen nhw'n dewis wneud unedau ar y natriaid eto ac yn y blaen, a maen nhw'n dod nôl, a maen nhw'n dysgu beth maen nhw'n gwybod. Maen nhw ddim yn gwybod am hanes Cymru. Mae'r fath o gylch dieflig, a beth o'n i'n gweud, a beth fi'n annog yw, mae rhaid bod ni'n addysgu'n athrawon ni. Mae rhaid ni creu fwy adnoddau'r cyfer nhw, ond mae rhaid ni hefyd addysgu'n athrawon ni i ddysgu'n stori ni, a ddim gweld fe rhywbeth diflas boring yn hynny o beth. Fi'n pregethu gormod. Na, diolch yw, gwych. Os yw fi'n agos am ofyn cwestiwn? Wel, iawn, os agos yw, diolch am ofyn i Huw am Dyna'n extra heddi, ond yn arbennig am dy waith yn y system addysg, yn ysbrydoli athrawon, yn cychwyn syniadau newydd fel cynefin, a hefyd yn gwthio am gael lle teilwng i hanes Cymru yn y cwricwlwm. Dim ond y bryd hwnnw fi'n twmlo, bydd disgyblion yn sylweddoli pwy nhw, beth yw ianiaeth nhw, a wedyn yn dod at yr iaith wrth gwrs, a bod synwyr wedyn, bod nhw'n gweld y synwyr o ddysgu iaith yng ei destun yn hanes. Diolch yn fawr i ti Huw, am ddod ato ni heddi. Ie, wel, iawn gyda ni o leini. Wel, diolch yn fawr i bawb am ddod heddi, gwerthfawrogi'n fawr. Gewn ni ddechrau Cyfarfod Blynyddol mewn 5 munud bach. Os yw hwnna'n iawn, chydig iawn sydd wedi dod.